Dans la lumière nacrée de l'aube, Moana Vijay marche pieds nus à travers un vaste champ brumeux. Chacun de ses pas est une communion silencieuse avec la terre. Le sol est doux et frais sous ses pieds, une caresse délicate contre sa peau alors que le paysage s'éveille. Au-dessus, le ciel danse avec une géométrie sacrée fluide, des motifs qui changent, des tourbillonnent comme de la lumière liquide. Ses yeux, grands ouverts d'anticipation et d'émerveillement, s'abreuvent du paysage surréaliste, chaque instant étant une révélation. Je ne savais pas que je rêvais, mais je savais qu'elle serait là. Dans la brume infinie du champ onirique, sa grand-mère apparaît, baignée d'une douce lumière céleste. Le garçon, devenu homme, sent ses côtes s'ouvrir. Certaines retrouvailles n'ont pas besoin de contact. Sa robe, tissée d'étoiles filantes et de textures profondes de montagne, murmure des récits de sagesse ancienne et de voyages cosmiques. Ses yeux, reflétant des galaxies, renferment les secrets de 1000 vies, offrant réconfort et compréhension. Puis elle sourit avec une connaissance silencieuse, sa présence étant un phare d'espoir et de guidance intemporelle. Elle est déjà là sans jamais arriver. Son essence est tissée dans la trame même du rêve. Dans la lumière brumeuse du matin, Moana Vijay croise le regard de sa grand-mère, un lien indicible plus fort que le temps. Elle ne parle pas, elle n'en a pas besoin. Une caresse douce, un échange silencieux passe entre eux, liant leurs esprits. Dans ce royaume éthéré, les mots sont superflus. Leurs yeux en disent long. Sa main l'atteint, un instant suspendu dans le temps, chargé de sens inavoués. Ils t'ont regardé et ont vu un garçon. Moi, je t'ai regardé et j'ai vu un retour. Les lèvres de la grand-mère restent immobiles alors que l'aube se lève sur le champ embrumé. Tu étais encore petit quand je l'ai vu. Tu posais trop de questions pour un enfant. Tu voyais l'espace entre les choses. Je voulais leur en dire plus. Je voulais dire, il parlera quand les autres se tairont. Il portera les souvenirs non seulement de cette vie, mais de vies inavouées. Alors j'ai simplement dit, comptez sur lui. La voix résonne doucement, tandis que les étoiles en arrière-plan palpitent au rythme des mots. Dans l'aube brumeuse, Maman Vuama Fong commence à se dissoudre. Son corps se transforme en une géométrie sacrée rayonnante. Elle se change en poussière d'étoiles lumineuses. Sa voix murmure sans un son, tu es désormais l'archive. La poussière retombe. Moana Vijay inspire, et les étoiles respirent avec lui. Le guérisseur éveillé se souvient à présent. Et puis sa voix résonna. Je vois que tu écris maintenant, donc tu t'es souvenu. La lumière rayonne vers le haut. Son esprit s'élève tout en demeurant présent. Je ne suis pas derrière toi. Je suis en toi. Ceux que je n'ai pas pu atteindre, tu les atteindras. Moana se tient sur le rivage, l'océan reflétant le ciel étoilé. J'étends la main et une ondulation se propage sur l'eau tandis qu'une cloche lointaine sonne. Le ciel est silencieux et je respire lentement, trouvant la paix dans l'immobilité. Sur la toile sombre apparaissent des mots. Elle n'est pas partie, elle est devenue la part de moi qui n'oublie jamais.